Hello, Koi Catechist Julian Ranglong, Krista rami chibai kieru. Avena chawngbul neong mangrang chu thang hui, chawngbul chu an dawlna chu rikung awm ak ti pu ta kha, Minthiang Mathai ziak bung 18 chang 21 ata 30 ranga. A July madit khit Peter-in Isu kawma an dawlna ruia an kelna ei dawn ha. Peter-in Isu kawma a rak el a. Ka paruol ka chunga a sie thaw hi, voi i tuk maw keima dawl rang, a tina. Han kheng ama dinin voi sari maw, a tina. Ten Isuan ama sang a. Voi sari ni mak kei na ti, ten chu voi 70, voi sari kei, a ti pena ama sang a. Havana koini na ranga hong muna tina ten chu, koini nga hi na bor zong na nam nei mang a nina. Koini chunga a sie thaw ngai ni ma dawl anga, koini ni ma siel ngai na ma dawl ro, tina. Puma Isuan bor zong ni man chu han hong mang chak a nina. Tina chu koini hi ma siel a dawn nget keng na ni tina, nan re ta. Han kheng chu koini hi mi ei ma siel na ma dawl an ten koini hi an dawl a nei awm rang tina a nina. A tun chu voi sari maw ei ti sika Isuan voi 70, voi sari keng a tina ei ma sang pu ta kha. I cha maw, Isua ngalin voi 70, voi sari bak keng nei ma dawl rang a tina, tina na man dawn ving thei ten ni mak a. An kel pu han voi sari maw ei ti in sika han ama ha thep 70 na han a thep a ei ma sang a nina. An khina na voi 10 maw a tina ten he, voi 10 ni mak voi 100 keng ei tina ei ma sang rang a nina. Havan tin han koini na ranga avena ni kona na bor zong am nir se nei ti chu ka chunga a sie a thaw man ten keima dawl rang, ka ma dawl an ten chu han kheng Pa Pathien in um ei ma dawl rang a tina ne hong re ta nina. Hava ta kha, an dawlna hi han le hon tin mai hong awm thei rang na tina ten chu, nang an dawlna na dawn thei an ten chu, na chunga Pathien lungkhamna a awm tina a nina. Pathien lungkhamna na kawma awm nawk an ten mi an dawl theina dawn mak me. A sik chu an dawlna ha hon a ta mai hong na tina ten chu an ditna le lungkhamna na ta. Mi na lungkham an ten chu ama ha nei ma dawl thei. Mi na dit an ten ama ha nei ma dawl thei a nina. A sik chu nei ma dit le nei lungkham tak chunga ma siel ei thaw ngai ha nei ma dawl kir thei a sik chu an ditna, ma siel ha an ditna nei ka lian mak a, an ditna le lungkhamna a lian khi ta. Havan tin den han koini ngai mani kon tina ma siel a dawn a ni nam nir se na Pathien mitmu nana a siet le an nim nei ni. Han um aman a lungkhamna le han ei na thaw mai na sika han aman ei na ditna a lian a, koini nin ma siel ngai ha a sina, hava sika han nei ma siel ngai daw ra chu ana ma dawl chak a. Han kheng chu koini ngai hi an dawlna na lawm sen khat na hong dawn an ten, na tak chunga Pathien a leng a tina ne hong ret a nina. Avena ni khuan han le koini le, na ni ning a hong an kel in tina. Voi tuk maw ma siel nei thaw an zei, man dawn u rei. A tel suo zat a ni chu maw nei ma siel. Ole, a tel suo khop ni luia. A dawr pe ma siel a lei a dawn suo mun an zei. Han le hava ma siel nei dawn kir a ti nei in ret sika han puma bor zong na nei in chu ang han. An tun chu han le an dawlna hon tin maw nei dawn thei rang. Tina an kel re tu rei. Hava an dawlna na dawn thei rang an ten. Hong um an sa na a dawn a nang na tina an ten chu an ditna le lungkhamna. Hava an ditna le lungkhamna ha Krista na ta doi nawk an ten chu dawn thei mak mi na. Kei hong ril an pawn thei ten chu an ngai lei thei u tan la. An kheng nen chu ngai daw ra ha Pa Pathien a bor sang a lut a. Na pek a koini ngai an dawl theina, an ditna, lungkhamna ngai ni dawn riem thei ranga. An chu koini ngai hi an ditna na dawn na ni nan ten chu mi hi an ditna nei pek thei. Mi an dawl pu na ni nan ten chu mi ranga an dawlna nei pek thei. Phukdaina na dawn an ten chu mi ranga phukdaina nei pek thei. Nang ngal na dawn nawk an ten an dawlna, mi rang hon tin maw an dawlna nei pek thei rang. Hava ha man sa khi ta chu na ninga an dawl an tina, hanuk chu na chunga a sie thaw na paruol rom nir se. Ma dawl thei an ti, ti ha nen chu nir se, Le tuna Pathien chawng an thieng a ta, an chu ngai tina ta, koini na lawm a ranga, bawr sâng a lu chu na pek chu pek raw se, Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim hminga. Amen.